kalingkit na kemahan ya kokoan ska senawan lan nama mehalaban mereka sa maka tuuhan fa kasila lalava mamdai kisna kuasa yang neamin nama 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 tuot mara nama sa unhua is pasai dawa mingkalangkan mali matawa tatal bintonga iji minparawa isu tuan maka a intamal isaya minfadaka proka isaran nama kina lawasa kanina barit bin nama maka a fadewin sa aneamin kain a uwaran sa kistuali ini sahaya lipun la tongcin kusita siya malantat nor maraila za cincanga uci min parawa isutuan isa idai fa kasila lalawa tuinia kawas at ada pasaida makatu idaya dalawa numa pakaida numa a inta mak malawasa idaya isutuan a isaya min fadaka isaran kamalawasa kakanina marit bin wakasai man sudumun itu sa idaya kali 你说延期，其实我们还会有一点点的很开心，是啊，有延期。可是它是完全取消，我就觉得真的对我们整个的经营上面啊，真的伤害很大。然后，那还好，我们之前就在做吃的，然后有摊位啊，什么都一些器具都有在。Monday pasasaida sa idaya maskakakriu uci imparawa isutuan intamatamana mimpidawa kawas. Numa isaya katau na merunsut sa takahiyo na koya sa rencai pei patas. Sisikan sa pasayda laya ilaya lalawa. Minsong kudi dawa mahluwa malasa sa sa. 我觉得就是有学生会来学习，我觉得很感动，就是而不是可能像有的家长就觉得说学生就是要以课业为重。 让他们就是在他们成长过程中能够学习到更不一样的事情。盖这个教室的起初跟培育他们，就是希望他们有一个可以学习音乐，然后找寻他们喜欢的兴趣跟目标这样子，没有去想太多说将来他们会怎样，没有去想这个，就是一直陪到他们都大学。团长什么大什么大，门下呀发卡西亚拉拉瓦，马卡盖不杜卡萨法流。 Kanunida amakareskesa peikhechen wakasaimatatlapastayatau piakaitan sa fangi namalaya ilaya ladawa stu morun mukaktun koan masinunak.